Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. GRT kanalında «Коридоры власти» programası, angısının süresindä biz açıklêêrız problemaları hem soruşları, angıları dalgalandırêrlar Gagauziyanın hem bütün Moldova devletinin yaşayannarını. İsteerim sölemää, ani büün bizdä musaafirliktä bulunêr Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim-aaraştırma merkezin başın işini götürän İrina Konstantinova. Zaman hayır olsun, İrina Anatoliyevna, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun. Saa olasınız, ani teklif ettiniz gelelim büün programaya. Düşünerim, ani dolu-doludan annadacez, ne soy işlär yapêr bilim merkezi da nicä ilerleder kendi işini. İrina Anatoliyevna, hazırlanarkan programaya hem şindi tanıştırarkan canabinizi bizim seyircilärlän, sanêrım, ani onnarın da kulaanı kesti. Sölämedim, Gagauziyanın bilim-aaraştırma merkezinin başı, ama başın işini götürän. İsteerim açıklayalım, neylän bu baalı, hem biz bileriz, ani diil çoktan Gagauziyanın Halk Topluşu uzun bir vakıttan sora, dartışmaklardan sora kabletti Gagauziya Bakannık Komitetin strukturasını, bakannıkların öndercilerini. Laf gidärdi, ani bilim-aaraştırma merkezi çıkarsınnar Bakannık Komitetin strukturasından, işledildi bir kanon, ona görä ne yapıldı, yapılmadı. Büün bilim-aaraştırma merkezi bulunêr mı Bakannık Komitetin strukturasında, hem bulunarsaydı, neçin ozaman bilim-aaraştırma merkezinin öndercisini kabletmedilär o oturuşta, neredä Bakannık Komitetin azalarını kablettilär? Elbet, bu bir soruş, angısını bir çok insannar sorêrlar, diil sade beni, ama hepsi kolegalarımızı. Onuştan, ani biz göreriz gözäl bir örnää, angısını vardı bizdä Moldova uurunda. Bilim akademiyasının öndercisi, bilersiniz, Bakannık Komitetin üyesiydi. Ama sonradan onu çıkarttıktan sora biz gördük, nicä dä daaldı bizim Bilim akademiyası Moldovanın. Gördük, nasıl bütün institutları da çıkardılar. Hepsini verdilär universitetä, Moldova Devlet Universitetinä, başka da bölümnerdä. Bir çok institutları yaptılar bir bölümnär olarak. Onuştan gördük, ani bir çok insan işsiz kaldı, bir çok struktura yok edildi, hem dä bir çok o proektleri, angıları yapıldı Moldova devletin uurunda, şindi onnar yapılêrlar daa küçüktän. Elbet, bu soruş da bizi çok endişelendirer. Biz dä istämeeriz, ani bizim dünnämızdä olan tek bir bilim merkezi, angısı aaraştırêr gagauzları temelindän. Biz hep därdik, ani kuvetlendirmää lääzım bilim uurunda insannarımızı, lääzım ölä çalışmaa, ki bilimä gelsinnär genç insannar, genç evlat boylarını, angıları daa derindän kuvet vereceklär bizim aksakal insannarımızı, angı bu uurda çalıştılar bütün yaşamasında, angıları gösterdilär gözäl bir örnek. Şindi bilmeerim, ne olacek bilim merkezindä. Düşünerim, ani gözäl düşünceli insannar toplanıp sonuçta bir karar alaceklar. Ama şindiki durumumuza baktığımızda, Halk Topluşumuz, bilersiniz, strukturayı onaylandı. Strukturayın içinä dä, bakannıın strukturasının içinä dä girer bilim araştırma merkezi, ama direktor diil Bakannık Komitetin üyesi ya da, nasıl bize, azası deyelim. Dooru mu, yannış mı bir karar, biz zamanında görecez. Ama ölä söleyecäm, şindi Bakannık Komiteti bizi zaman içerisindä önderci olarak onaylandı. Ne kadar vakıt sürecek bu iş, bilmeeriz, ama genä dä bu prosedura, angısına direktor lääzım seçilsin ya da nasıl lääzım, kimin kuvedinnän lääzım koyulsun, belli diil. Bir çok insannar Halk Topluşuna da söleerlär, ani lääzım kabletmää bir kanon. Elbet, biz bir-iki yıl içerisindä işleeriz, gözäl bir kanon yapalım bilim merkezi için. Bu bilim hem tehnologiya uurunda bizim Gagauziyamızda bir kanon. Ama düşünerim, bölä çok temeli olan bir kanonu yok nicä hemendän çıkarmaa başa, hem dä yapmaa ölä, ani o ii bir işleyişçi bir kanon olsun. Hem dä olsun fayda diil sadecä bilim uurunda çalışannar için, hem dä bilim merkezi için, ama hepsi insannarı, kim uuraşêrlar araştırmalarlan, hem dä çalışêrlar üüsek tehnologiya uurunda araştırmalarlan. Bunnar da çok önemli. Ani siz görersiniz, bütün dünnedä hepsi diişer. Üüsek tehnologiyalar kullanılêr şindi her erdä. Biz dä kendimizä koyêrız ölä bir, nasıl deeriz, plan ilerimizdä. Ani bu yapılan bütün işlerimizi çevirmää kompyuterlarımıza, telefonnarımıza hem kolaylaştırmaa insanın gelişimini bizimnän bilä bu informaţiya, angısını biz çıkarêrız başa. Elbet, bän dä hem dä bizim hepsi kolegalarımız çalışacez olmaa ekspert bu iş için, hem dä dooru yolda ürüsün bu iş, hem dä belli edilsin bu proţedura. Düşünerim, ani Bakannık komitetindä hem Halk Topluşunda bilä olacek bir dooru bir karar, angısı gerçektän üüselttirecek bizim statusumuzu, nasıl söleerlär öndercilär. Şindi biz işleeriz, nasıl işlärdik. Şindi toplêêrız en yakın zamanımızda o büceti, angısını lääzım vermää Bakannık komitetinä onaylanmaa deyni 2024 yılı için, hem dä kendi strukturamızı, ne soysa insannar görsünnär, ani onnar işleerlär, ani onnarın da var gelecää, hem dä hazırlêêrız perspektiv plan 4 yılına bilim merkezini, angısını biz en yakın zamanda Bakannık komitetinä sunacez da, yani düşüneriz, ani onnar da kabledeceklär da bilim dä uurunda 4 yılının olacek dooru bir planı, angısına görä biz ilerleyecez. Elbet, bu eni bir durum, ölä deyelim, ama daima biz göreriz istoriyamızdan bu yana kadar bilim merkezinin statusu devamlı diişer. Bu bizim için bir enilik diil. Sadecä isteerim sölemää buradan da hepsinä bizim yaşayannarımıza, hem o insannara, kim karar alıcı, ani dooru düşünsünnär, gözäl kararlar alsınnar ki gerçektän bilim bizdä ilerlesin, hem dä bu gözäl proektleri, angıları biz yaptık, onnar çoalsınnar, onnar fayda getirsinnär bizim uşaklarımıza, bizim şkolalarımıza, gagauz dilimiz için, istoriyamız için, etnografiyamız için. Hem dä gerçektän bu islää bir tendenţiyayı biz öldürmeyelim, ama ilerletelim. İrina Anatolyevna, islää bir tendenţiya için sölediniz dä, isteerim nışannamaa, ani Bilim aaraştırma merkezi Bakannık komitetin strukturasında struktura olarak çalışêr 2015-inci yılda. Hem bu yılların süresindä, sanêrım, ani siiredicilerä tekrarlamaa taa bir kerä diil lääzım, ne kadar işlär yapıldı hem ne kadar proektlär gerçeklendi. Biz 3 ay geeri yapmıştık sizinnän bir programa, neredä bu masaların üstü doluydular, kiyatlan gösterdik, ayırıca annattık hepsinin için. Bana büün meraklı, çünkü neçin sorêrım bu soruşu, benim oldu kısmeti lafetmää sizin uzmannarlan, kolektivin moral tarafından durumu biraz iisik uurda büün bulunêr, onuştan bunun önündän nasıl çıkêrsınız? Bu durum biraz endişe içindä, elbet, insannar isteerlär gözäl işlemää, bölä bir kolektiv toplamaa kolay diil. Biz düşüneriz, nasıl onu çoaltmaa, ne soy daa gözäl insannarımızı katmaa bu kolektivä da yapmaa daa fayda bizim bilim uurumuzda. Biz düşüneriz, nasıl yapmaa o destek programayı, ki aaraştırıcılar doktorant olsunnar, sonradan doktor olsunnar. Bu hiç kolay bir süreç diil. Bilersiniz, 4 yıl içindä, yani doktoranturada okumaa hiç kolay diil. Bu para uurunda da çok zor bir iş. Elbetki, sän alêrsın ödek işindän 6-7 bin ley, ama kontrakt üzerinä 25-tän zeedä bin leydän lääzım ödeyäsin orayı, hem dä gidäsin Kişinöva, orada kalasın bir ay, 2 ay, aaraştırma yapasın, bibliotekalara oturasın, bir dissertaţiya yazmaa, elbet, bu kolay bir iş diil. Bunnarın içindä dä sän lääzım yapasın kendi planını iş üzerinä, onuştan ani sana ödeerlär o ödeyi, angısına görä sän dä yaşêêrsın. Zor şartlar, ama biz lääzım ölä yapmaa gözäl bir destek bizim bilim uurumuzda, ki olsun, nasıl deerlär, преемственность, annêêrsınız. Onuştan ki bu olmasa, bän deerim, ani 15-20 yıldan sora yok insan kalmayacek, kim varınca bu işi yapsınnar. Olacek sadecä aaraştırıcılar, angıları kendi başına bir merak üzerinä bir kiyat varınca çıkarsınnar. Ama bizim önemli işimiz, biz devamlılıını saalayalım. Yani ölä iş yapalım ki, şimdiki planımız belli olsun, sonraki 5 yıldan sora ne yapılacek. O bugünkü temellär lääzım olsun ilerlemizdeki temalara daha eni çıkışlar olsun. Onuştan bän düşünerim, ani bizim çok akıllı, bizim halkımız da akıllı da, öndercilerimiz dä. Sadecä lääzım daa açık olmaa biri-birimizä, annamaa o problemaları, angıları isteerlär onnar kaldırmaa, hem dä o uuru, angısında lääzım olsun bilim merkezi, Elbet, bilersiniz, ani çok bölä dialogların içindä konuşuldu, ani bilim aaraştırma merkezi yapmaa bir bilim akademiya gibi, daha kuvetlendirelim. Ama bän hererdä söleerim bu işi, ani bilim akademiya yapmaa deyni lääzım en az 30-40 tanä doktorumuz olsun gagauzologiya üzerinä. Diil sadecä yuridik üzerinä ya da ekonomik üzerinä, ama istoriya, filologiya üzerinä. Bu insannar, angıları gerçektän olacek temel bu akademiya uurunda. Şindi var nicä biz parmaklarlan sayalım o insannarı istoriya uurunda hem dä filologiya uurunda. Yani hepsini bilä baktıın zaman 10 doktoru geçmeyecek. Onuştan ayırıca ölä sölemää lääzım, ani lääzım olsun dooru bir infrastruktura. Şindi biz, bilersiniz, ani Furşatın üstündä bizim sekiz tanä kabinetimiz var. Biz orayı vereriz ödek, durmaa deyni. Ama bän düşünerim, ani en yakın zamanda, ölä olacaksa kolayımız işlemää ileri dooru, biz partnerlerimizlä lääzım yapmaa gözäl bir bina, angısında olacek gözäl bir arhivimiz, milli arhivimiz, insannarın çalışma odaları, laboratoriyalar. Ani yapmaa ölä bir iş, angısı gerçektän gösterecek, ani bu bir status var bilim aaraştırma merkezi olarak. Ama ölä sadecä kiyaatta diiştirmää statusu, bir şey diişmeyecek. Öncedän lääzım yapmaa dooru bir temel, sonradan bu temeldän sora var nicä diiştirmää bilim merkezindän bilim akademiya uuruna. Temel olarak söledim, nışannadım, ani bu bitki 8 yılın süresindä gerçektän büük işlär yapıldılar. Geçän afta, ceviz ayının sonunda, Bilim aaraştırma merkezi Komrat kasabasının kultura merkezindä, kultura evindä temsil etti kimi proektleri, hepsi şkolalara, uşak başçalarına, kultura evlerinä daadıldılar materiallar, angıları bu yılların süresindä tiparlandılar. Önemli isteerim nışannamaa, ani 8 yıl geeri üüredicilär hiç düşünmäzdilär dä, ani ne zamansa olaceklar metodika teklifleri, da onnar raat-raat lafedeceklär. Düşünülmäzdi dä, ani olaceklar gagauzların istoriyası, tradiţiyası hem kulturası kiyatları, başlayarak birinci, dokuzuncu klaslaradan. Gerçektän çok faydalı işlär yapıldı, hem hepsi bunnar tek-tek temsil edildilär bu gözäl olayda. Bän isteerim, biz taa bir kerä geçelim bunnarın üstündän. Sizin bakışınıza görä, elbetki, büün yok nicä söleyelim, angıları taa önemliydilär, angıları taa islääydilär ya da taa prosttılar. Ne yapıldı, onnar hepsi gerçektän islää. Alalım istoriya tarafından mı, gagauzovedeniye tarafından mı, kultura tarafından mı, metodika tarafından mı, kurikulum tarafından mı, onnar hepsi önemliydilär hem lääzımnı bizä, çünkü şindiyädän birisi yapmadı onnarı. Dooru sölediniz. Elbet, bu işlär çok önemliydi. Ama herzaman sölediim gibi, devamlılık olduu sürecä biz göreriz bu faydayı. Şindi, elbet, çok önemli, herzaman bir önderci kafası olsun. Elbet. Şindi bän ölä söleyim. Bilim merkezindä bän işleerim 2014 yılından bu yana. Pötr Mihalıç Paşalı 2013 yılında kazandı, bilersiniz, zamanı da 4 yıl önderci olarak işledi. Biz komanda olarak 2014 yılından 4 yıl çok gözäl, faydalı işledik. Sora genä oldu, bilersiniz, bän otpuskaya gittim, uşak doordum. Bu 8-9 ay bizdä başka bir önderciydi, genä Sofya Sulak, genä bizim kolektivimizdän bir insan. O devam ettirdi o işi. Sora, açan beni önderci koydular da genä, dediimiz gibi, biz faydalı 5 yıl işledik. İsteerim sölemää, ani bu 9,5 yıl içindä gerçektän oldu ölä gözäl bir devamlılık işimizdä, ani kimsey eni gelmedi. Demedi, bunnar prost işledilär, eski komanda gözäl diildi, onnarı lääzım diiştirmää, onnarın fikirleri bizä uymadı. Biz hepsimiz bilä toplanarak bu işleri, bu proektleri çıkardık üzä. Şindi, elbet, biz koyêrız temelimizä eni proektleri, angıları da lääzım devam ettirmää taa ilerdeki 5 yılımızın içindä. Bu çok önemli bizim için. Onuştan bän herzaman söleerim, hepsinä söleerim, ani önderci, başı kim olacek bilim merkezindä, bän mi, başkası mı, bilmeerim, ama önemli olan devamlılık. Açan devamlılık olêr, ozaman biz göreriz fayda. Şindi yabancı bir insan geldii zaman bilim merkezinin başına, biz bunu göreriz. Genä en az 6 ya da 1 yıl içindä insan sadecä aaraştıracek. Sadecä bakacak, kendi eni metodları kullanmaya çalışacak. Belki farklı fikirleri koyacak, belki taa ii olacak, belki taa kötü olacak, ama genä dä bir boşluk oluşturacak. Bir zaman. Onun için bu çok önemli bizim merkezimiz için. Biz küçük bir kurum, ölä deyelim. 22 kişilik bir kurum. Bunun içindä dä istoriya, kultura merkezi dä var. Orada da üç kişi çalışêr. Orada da bir gözäl bir institut, angısını biz isteeriz kurmaa, nicä bir lääzımlı bir iş istoriya uurunda. Onu taa genişletmäk lääzım, taa eni bölä gözäl erlär yapmak lääzım ki bizim uşaklarımız üürensinnär. Bilersiniz, Stepan Topal çok mütevazi, çok ii, nasıl deerlär, alçak gönüllü bir insandı ki gösterdi hepsimizä, ani var nicä olmaa prezident, ama olmaa ölä insan hepsinin yanında arkadaş ya da hepsinä dost. Onuştan o merkezä insannar geldikleri zaman, küçüktän büünä kadar, oradaki çalışannar göstererlär o istoriyayı, göstererlär o insanı, o, nasıl deerlär, zenginnää meraklı olmayan insanı, angısı çalıştı halkı için. Bu da önemli bir iş. Şindi istoriya uurundaki bizim aaraştırıcılarımız çalışêrlar yapmaa bir, nasıl deerlär, dooru bir istoriya gagauzlar için. Çıkarılan kiyatlar, onnar orta asirlerä bu yana kadar. Şindi işleeriz ölä, ani çıkarmaa eni dokumentlerimizi, taa ileriki vakıtlar için yazmaa. Elbetki, biz büük bir türk dünnäsinin bir parçasıyız, ama o parça neredän geler? Altaydan mı geler, başka mı erdän geler? Bu bizim köklerimiz dooru erdän geler. Şindi birçok aaraştırıcılar deerlär, ani gagauzların eski alfabesi, Orhon alfabesi. Ama bunnarı hepsini sadecä bir teoriya olarak biz göreriz. İstoriya bölümü lääzım bunnarı taa derindän gitsin ekspediţiyalara, aaraştırsın, başka da bilimcilärlän, başka devletlerdän bilä konferenţiya yapsınnar, bunnarı tartışsınnar, dokument bulsunnar da 4 yıl sora artık o eski halimiz, orta asirdän önceki vakıdımızdan gagauz tarihini çıkarmaa deyni. Aynı şekildä çalışannar dil bölümündä. Onnar da yapêrlar bir sistema. Şindi büün bän getirdim genä bu 12 tanä kiyadı. Gerçektän bu, nasıl biz deeriz, büük bir proekt bizim için. Bän bu proekti açan başlattık, gerçektän düşünärdik, ani başaramayacez. Birçok erdä bunun için konuşuldu. Olacak mı, nesoy sistema lääzım yapmaa başında, temelindä. Biz çok üürendik, nasıl bän annattım, Garvard universitetin ingliz dilini nasıl lääzım üürensinnär, nesoy sistema kullandılar, nesoy kiyatlar kullandılar. Sora biz üürendik Yunus Emre institutu, nasıl onnar türkçä derslerini, Türkiye türkçesi derslerini vererlär bizim burada Gagauziyamızda. Hepsini bunnarı birleştirdik, topladık çok farklı insannarı, farklı düşüncelärlän bilä. Da hepsi bu uurlarda çıkardık. Bu 3 yılın içindä bu gözäl 12 tanä kiyadımız toparlandı. Bän isteerim göstermää hepsi siiredicilerä. Da bunnar A1 uuru, görersiniz, genä üürenmäk hem iş defteri. Bu genä A2 uuru, gördüünüz gibi iki defter, iş defteri hem dä üürenmäk kiyadı. Sonradan gider B1 uuru, genä iş defteri, üürenmäk kiyadı. B2 uuru, üürenmäk kiyadı, iş defteri. C2, C1 uurları, bunnar da aynı bölä, gördüünüz gibi ikişär kiyat. Bunnar hiç kolay diil. Bunnarın proektlerindä çalışmak da kolay diil. Elbetki, herkezin metodikası farklı, bizim üüredicilerin düşünceleri farklı, aaraştırıcıların farklı. Ama bunnarı hepsini birleştirmäk bir grupaya da gözäl bu metodika uurunda kiyatları çıkarmak bizim için büük bir başarı. Sonradan, elbetki, en büük problema, büük insannarın gagauzça üürenmemesi. Bän okulda söleyim, ani 9-uncu, 10-uncu hem 11-inci klasta biz gagauzça üürendik. Ama bizim ne defterimiz vardı, ne kiyatlarımız vardı. Bizim gelärdi üüredicilerimiz, gözäl bir-iki tanä şiir kiyadı getirärdi, annadardı biraz bizä gramatika, bu kadar. Sonradan kim bilärdi, bilärdi, kim bilmärdi, ölä dä kalardı. Bizim ölä bir kendimizä koymuştuk bir hedef ki yapmaa dooru bir sistema, angısı var bütün dillerin sistemasına görä, ki insannar isteyän üürensin gagauz dilini, raatlıkla bunu yapsınnar. Şindi bunun reklamasını yapmaa isteerim. Dil.md. Elbetki, biz bu platforma için dä lafedecez, ama bän istedim bir soruş sizä sormaa. Şüpeniz nedän vardı, ani başa çıkamayacınız? Bizim şüpemiz yok, ani siz başa çıkacınız. Şindi, çünkü bunun öncesindä vardı video uroklar, üüreneriz gagauz dilini, alfabet yapıldı. Dooru. Gerçektän çok işlär yapıldılar, ani bir gözäl temel vardı. Nedän düşündünüz, ani çıkamayacınız başa, annamadım. Şindi, bilersiniz, ani büük bir işä kalkışmak, bu cesaret işi. Göz korkêr, ama el yapêr. Dooru, cesaretimiz vardı, gözäl kolektivimiz vardı, çok insannarı kattık bu proektä. Bän çok şükrederim Mayra Fedoseyevnaya Mavrodi, bän çok şükrederim Mariya İvanovna Kopuşuya, Güllü Karanfila, Bankovaya İvanna Dmitrievnaya, Rişelän İrina Dmitrievna, Tatyana İvanovna Kiryakovaya, bizim Pötr Afanasyeviç Çebotarä, sora, bilersiniz, Aleksandra Afanasyevna Kristovaya, Elena Makanaya. Bunnar hepsi kendi fikirlerini koydular. Sora, elbet, bizim Yunus Emre İnstitutun başındaki Kürşat Tüzmen dä çok büük bizä destek çıktı. Şindiki bizim burada üüredicilerimiz Adem Koç da var. Onnar da kendi fikirlerini koydular. Bunnar profesorlar, doktorlar, üüsek uurunda çalışannar dil üzerinä. Onuştan, elbet, önemliydi diil sade bu fikiri çıkarmak, ama önemliydi gözäl bir iş çıkarmaa ki sora utanmamaa, nasıl deerlär, kırmızılanmasın senin üzün. Onuştan ki bu çıkêr bir sefer Gagauziya adına, diil sade bir bilim merkezin adına, ya da diil sade bir insanın üzerinä nicä bir kiyat çıkardıı zaman. Ama bu bir sistema, angısını sän isteersin kurmaa bütün dil üzerinä. Elbet, çok taa farklı işlerimiz var. Elbet, taa eni proektlerimiz var. Ama bu bir sistema, angısını biz şindi isteeriz başa çıkarmaa. Bilersiniz, ani başarıldı bizim kurslarımız. Şindi bunnar hepsi çıkınca, bu platforma Dil.md dä çıkınca, biz ölä bir topladık, reklama yaptık. Saa olsunnar da GRT kanalı da bu arada hepsinä anons yaptılar. Biz çıkardık başa gözäl bir grupa. 35 kişidän zeedä. Onnar şindi başarêrlar A1 uuru bu kiyatlara görä, o videolara görä, angılarını siz annattınız. 1 noyabrdan da başlayacek ikinci grupa A2 uurunda. Bu yılın içindä hem dä önümüzdeki ayın aprelinä kadar ya da çiçek ayına kadar biz isteeriz bu dört uuru, A1, A2, B1 hem B2 uuruna kadar bu grupayı tamamlamaa. Sonradan da biz onnarı hepsini çıkaracez, nasıl deerlär, sţenaya, annadaceklar insannar, nasıl dooru bir sistema. Çünkü bu bir pilot proekt. Bu hepsi sistemaylan bilä, bu pilot proekt lääzım çıkarsın 35 kişi, angısını lafedeceklär gagauz dilindä. Ondan sora bän varınca raatlıkla söleyim, ani gerçektän bu sistema başarılı bir sistema. Şindi başka da iş sölemää isteerim. Ani bän son zamannar gerçektän bu eni Bakannık komitetindän görerim büük bir ilgi gagauz dili için. Onnardan geldi bir teklif. Hepsi Bakannık komitetin azaları geçsinnär bir kurs gagauz dili için. Onuştan bizim uzmannarımız hazırlêêr onnara gözäl bir kurs, angısı genä 1 noyabrda başlayacek. Da düşünerim da onnar da kendi dillerini daha raatlayaceklar, daha bölä bilän insannarın, çünkü onnar hepsi bilerlär gagauz dilini. Sadecä, nasıl biz deeriz, gün içerisindä çok az lafederiz. Belki bir çok lafları unuttuk, ama onnarı biraz-biraz lääzım çıkarmaa üzä. Onuştan biz çalışacez yapmaa onnara bir temel. Bir çok terminneri bilersiniz, bizim günnük içerisindä onnar hepsi bilerlär. Ama özäl terminnär var. Bakannık komitetinä özäl, hem kanunnara özäl, o proektlerä özäl, hem dä sferalara görä, nasıl biz deeriz. Elbet, bir çok sözlük taa yok. Biz planımıza koyêrız 4 yılın içindä bir çok dalda, angısında var Bakannık komitetin içindä hem dä bizim yaşamamızda, yapmaa o sözlükleri dä onnar girsinnär bizim leksikamıza, ama elbet bir uzun bir süreç. Şindi bizim isteemiz nasıl yapmaa ölä ki onnarın işi olsun kolay. Bän görerim, ani onnar isteerlär kendi toplantılarında yapmaa gagauz dilindä. Onuştan bilim merkezin en önemli işi bu konuda onnara yardımcı olmaa ki, gerçektän en üüsek uurumuzda gagauz dilimiz artık başlasın işlemää. İrina Anatoliyevna, bu prezentaţiyada, angısının için söledim bän, temsil edildi bu programada, bu platforma dil.md. Dooru. Biz şindi mutlaka lafedecez bu iş için, ama bän yalvaracam bizim yardımcılarımızı koysunnar, ki Gagauziyanın, Moldova devletinin siiredicileri, yaşayannar görsünnär, annasınnar, ne soy bir platforma bu. Bundan sora, elbetki, biz ilerledecez kendi lafımızı. İrina Anatoliyevna, biz gördük, saa olsunnar bizim yardımcılarımız, ani gösterdilär bizä bu görüntüleri. İsteerim, biraz annadasınız geniştän bu platforma için. Hem isteerim sölemää, bu görüntüleri gösterärkän, bän İrina Anatoliyevnaya söledim hem sordum, çünkü bän kendim jurnalist olarak denedim girmää bura, ama biraz annamadım, bän gagauzçasını aradım, ama bulamadığım sebeptän braktım, dedim, bekim benim telefonumda bir şey zarar var, onuştan annamadım ilktän. İrina Anatoliyevna da annadacek bizä, neçin diil gagauzça da rus dilindä bu platforma. Elbet. Şindi bu platforma rusça, rus dilindä. Rus dilindä. Şindi biz onu çevireriz ingliz dilinä, fransız dilinä hem dä alman dilinä. Nedän? Çünkü bizim işimiz, insannar üürensinnär gagauzça. Elbetki, gagauzça platforma olduu zaman onu sadecä türk dünnäsindän varınca birileri annasınnar, ama başka da devletlerdän annamasınnar. Şindi bän buradan isteerim seslendirmää kendi sesimi Vox Studio ekibinä, hepsinä şükretmää, ani onnar saa olsunnar, gözäl bir iş çıkardılar. Bu bir hayaldi, nasıl deerlär. Bu hayallärlän onnarlan paylaştık. Onnar 80 sayfalık bir, nasıl, yazılım yaptılar. Sora da bu yazılımı çıkardılar bu platformaya. Elbet, bu platforma taşıyêr çok önemli bir özelliini, o nicä bir Facebook işleyecek. Biz bu platformayda isteeriz toplamaa bütün dünnenin gagauzlarını, onnarlan çat yapmaa, hem dä önümüzdeki yılın itibaren biz koyacez bir insan, angısı sadece bu platformaylan ilgilenecek. Bir administrator olarak. Administrator olarak, elbet. Çünkü bu başka bir insan, angısı lääzım daima cevaplasın o soruşları, o işleri, hem yardımcı olsun o insannara, kim girecek o sayta. Orada olacek bir çat eri, neredä var nicä biz kendi bilim statyalarımızı, eni kiyatlarımızı, eni bölä buluşlar, eni yapılan etkinniklär Gagauziyada oraya onnara aktarmaa, ki insannar da aralarında kendi fikirlerini yapsınnar. Belki soţial uurunda bu eni bir soruşturma yapmaa isteyecez. Onnar da var nicä gagauzları başka da devletlerdän bu platformaya katılsınnar da onnarla bizimnä bilä o soruşlara cevap versinnär. Bizim önemli işimiz burada, bir, hepsi insannara, kim isteer üürenmää gagauz dilindä, vermää o materialları bu işi yapmaa deyni, hem dä sonradan da onlayn kurslar, angıları geçerlär, biz onnarı da oraya verecez link olarak. Onnar da baksınnar, nasıl geçerlär bu işlär. Bu pilot program bittiktän sora biz verecez onlayn kurs hepsinä. Sadece verecez saat, o saatta insannar girecek ki bakacek, nasıl bizim üüredicimiz annadêr bu kursları deyni. Hem dä o materiallar, angıları var, onnar onnara destek vereceklär. Ayırıca ikinci soruş, hepsi girecek bu sayfaya, var nicä yapsın kendinä küçük bir ekzamen. 15 minutluk bir ekzamen, hem annasın, ne soysa onun uuru gagauz dilindä deyni. Sonradan annasın. Üçüncü iş, toplamaa bütün gagauzları, onnarlan bilä işlemää, hem dä büük ekzamen olarak siz gördünüz, orada da çok önemli bir boyut bu sistemada var. Angısı verecek bizä büük bir kolaylık hepsi insannarımıza, kim geçti o kursları, almaa bir sertifikat, angısı gösterecek o uuru, angısını o biler, hem dä gerçektän o ekzamen geçecek sadece kompyuterlän bilä. Genä bu yılın Gagauz dilinin kurtarma fondundan bilim merkezinä verildi 65 bin ley. Biz aldık kompyuter, aldık nauşnik, aldık kamera, aldık hepsi lääzımlı malzeme, yapmaa er, neredä var nicä bu ekzameni geçsin hepsi dä almaa sertifikat gagauz dilinä uuruna deyni. Bän düşünerim, ani bu yılın sonuna dooru biz bu sistemayı kurduktan sora genä çaaracez GRT-yi da gösterecez, nasıl işleer bu sistema. Şindi biz hazırlêêrız bir evrak, nasıl bir dokument, angısı gerçektän Bakannık komitetindän kabul edilecek da olacek bir baza kurslar için gagauz dilindä. Annadacez, nasıl kurslar geçecek, kim bu strukturaya gelebilecek, angısı insan var nicä girsin da onlayn formatında kurs alsın, hem dä kendi bilgilerini çoğalsın, hem dä o sertifikat, angısı verilecek uurlara görä, biz isteeriz, ki Bakannık komitetin üzerinä onaylansın, ki olsun bizim avtonomiya uurunda bir dokument, angısı verilecek o insannara, kim geçecek bu kursları deyni. Düşünerim, ani bu gözäl bir sistema, angısı devam edilecek, hem dä bän düşünerim, ani bütün dä Halk Topluşunda deputatları da vereceklär kolaylığını da oyunu kullanaceklar, ki her yılın verilsin bir ödek o üüretmennerä, angıları üüredeceklär gagauz dilimizi bu uurlara deyni. İrina Anatoliyevna, ingliz dilinä hem alman dilinä çevirilecek dediniz dä, biz şindi gireriz türlü platformalara, saytlara ingliz dilini üürenmää deyni, kim isteer alman dilini üürenmää, kolaylıklar pek çok. O insannar da, angıları rus dilini bilmeerlär ya da türk dilini, gagauz dilini bilmeerlär, onnar da serbest, raat-raat girip ingliz dilindä. Dooru. Gagauz dilini inglizçä lafedennär ya da almanca lafedennär raat-raat var nicä olaceklar gagauz dilini. Dooru. Bizdä dä vardı, bilersiniz, bir örnek. Popaz, angısı Amerikadan gelmişti da gagauz dilini üürendi burada. Otets Kosmos. Onun için bän düşünerim, ani bölä insan çok var. Başka da devletlerdän var. Biz isteeriz, ki kolaylık olsun gagauz dilini üürenmää deyni. Çünkü bu türk dillerin içerisindä gerçektän çok eski bir dil, angısını biz lääzım bölä devamlı tazeletmää, çıkartmaa bizim dä folklorumuzdan eski lafları da o şıralı gözäl dilimizi çıkartmaa üzä. Bitki vakıtlar dünnedä pek çok laf gider dünnenin dijitalleştirilmesinä, ama isteerim sölemää, ani inanılmaz bir şey, ama büük umutlan bekleyecez, ani gagauz dilin dä dijitalleştirilmesi olacek kısa zamanda da biz dä bu zamandaş tehnologiyaları kullanabilecez. Hem bizim uşaklarımız önemli, ani kullanabilsinnär, meraklandırmaa onnarı, ani onnar da üürensinnär bu platformaların hem sistemaların kolayınnan gagauz dilinä. Bän isteerim birazçık dönelim geeri kurslara. Sölediniz, 35 kişi gider. Bu grupayı isteersiniz bitkiyädän, sonunadan götürmää, bir prezentaţiya yapmaa da sora mı başlayacez almaa eni grupaları, kaplamaa? Dooru, dooru. Şindi bu pilot proekt, angısı finansmanını biz aldık, elbet, bu Gagauz dilini kurtarma fondundan. Onuştan biz isteeriz, bu sistema geçsin bir adaptaţiya, nasıl biz deeriz. O geçtiktän sora bütün üüretmennärlän beraber yapacez bir tombarlak masa. Hem dä bu üürencilärlän, 35 kişiylän, angısı katıldı bu kurslara, biz isteeriz yapmaa gözäl bir analiz, ki annayalım, ne soysa daa lääzım onnara yapmaa material, ki daha faydalı, daha ii olsun. Çünkü bilersiniz, ani her produkt, ya nasıl biz çıkardığın zaman, onun var bir vakıdı, adaptaţiya vakıdı. Onuştan analiz yapılmadan yok nicä onu vermää bütün insana kullanmaa deyni. Bän düşünerim, ki bu dönemlär bittiktän sora biz dooru olarak var nicä söleyelim, ani bu sistema işleer, dooru bir sistema. Bunnara da var nicä açık çıkartmaa artık, nasıl biz deeriz, bütün yürürlää, ki hepsi kim isteer, onu dooru olarak kullansın, hem dä başarılı bir sistema olarak çıkarılsın üzä. Umutlanêrız, ani başarılı olacek. Şüpeniz çeketmedän varmış sölediniz, ama bän genä dä inanmêêrım, ani bilim aaraştırma merkezi yok nicä çıkarmasın başa. Bir adaptaţiya periodu, vakıdı hem bir analiz yapmaa sölediniz şindi. Bän isteerim sölemää, ani geçän afta Gagauziyada nışannandı Stepan Topalın anma günü. Yapıldı gözäl bir toplantı, bir moleben okundu onun mezarlıında. Dooru. Bundan sora musaafirlär geçtilär Stepan Topalın adına kultur merkezinä, muzeyä. Orada yapıldılar olaylar. Ama bän isteerim sölemää, ani korrespondent olarak GRT kompaniyasından benim kısmetim oldu bulunmaa bu topluşlarda. Moleben gidärkän musaafirlerin birisi yaklaştı bana da sordu: "Siz canlı yayında çıkarêrsınız mı bunu? Bakın, onnar molitvaları okuyêrlar gagauzça." Başladıydı moleben, birkaç minuttan sora o yaklaştı bana, dedi: "Onnar taa gagauzça okuyêrlar." Bän dä adaptaţiya hem analiz yaparak isteerim sölemää, bän cuvabımı verdim: "Siz seftä mi işidersiniz gagauzça molitvalar? Gagauziyanın kiliselerindä giderlär slujbalar şansora gagauz dilindä." Hem bu proekt için mutlaka isteerim nışannayasınız. Elbet, isteerim sölemää, ani şükür Allaha, ani dünneyä doodu ölä bir insan, nicä Mihail Çakir, bizim aybabamız, angısı gerçektän kendi üreeni koydu bizim halkımıza deyni, hem dä birçok kiyatları çevirdi moldovanca hem gagauz dilinä. Bizdä vardı gözäl bir liturgiya kiyadı, birçok sözlük, angısını biz kullanêrız şindi dä. Ama son 5 yılın içindä, ölä deyelim, biz nışannandık çok proektlerimizi bizim Komrat blagoçiniyasıylan bilä, angısını daa populär yapmaa, bizim dinimizi ya da ruhumuzu genişletmää deyelim ki, insannarımız bunu görsünnär diil sadecä kliselerdä, ama kendi günnük yaşamasında da. Onuştan bir proekt, angısını biz geçän yıl bitirdik, hem dä basıldı kiyat, liturgiya tekstlerini, dualar, angılarını çok-çok zaman eveldän çevirmişti Mihail Çakir. Bizim uzmannar popazlarlan bilä büük bir grupa bir yılın içindä işledilär hem dä çıkardılar. Onuştan, ani hepsi diişer, bilersiniz, birçok işlär dä diişer bir din uurunda da. Onuştan şindi kliselär, elbet, eni bu kiyada görä eni duaları okuyêrlar. İkinci proekti dä, angılarını biz isteeriz bitirmää da önümüzdeki yıl çıkarmaa başa, bu saatlık ya da çasoslov, nasıl deerlär bizim popazlarımız. O genä gözäl bir kiyat, angısında da var önemli işlär bizim popazlarımız için. Onnar kendi işini dä devamlı yapsınnar da gagauz dilindä. Onuştan bän düşünerim, ani en yakın zamanda hepsi popazlarımız diil sade kendi dualarını da, ama bütün işlerini dä, ne varsa da, onnar var nicä örnek olarak göstersinnär. Buradan da isteerim seslendirmää eni bir proekti, angısını isteerim teklif etmää GRT kanalına, hem dä bizimnän bilä, Blagoçinniylän bilä yapalım. Şindi bilersiniz, biz bir-iki proekt yaptık bilä GRT-ylän. Ama önemli bir proektim var, angısını isteerim yapmaa hem dä çıkarmaa üzä. Gagauziyada çok yortu var. Din uurunda da çok gözäl yortular var. Ama o yortuları nasıl geçerlär, o dua nasıl okunêr, hem dä o rituallar, angı duaylan bilä geçerlär, onu görer o insannar, kim geler kliseyä. Şindi biz statistika olarak baktıımız zaman göreriz, ani elbetki küülerdä kliselerä gider gençlär dä, ama kasabalarda az genç gider. Onuştan bunu biraz taa meraklı kulturamıza, dinimizä görä yapmaa deyni biz yaptık bir plan. Düşünerim da en yakın zamanda Blagoçinniylä, Komrat Blagoçinniyasıyla bilä dä bunu annaşacez. Angı bizim büük yortularımızı lääzım çıkarmaa da GRT kanalı, Bilim merkezi hem Blagoçinniylän bilä yapacez gözäl bölä videolar, angılarını, büük yortuları nışannanacek bizim gagauzlarımıza deyni. Bu gözäl bir proekt. Düşünerim, ani sizin dä imkannarınız var, bizim fikirlerimiz var, popazların da büük bir isteyi var. Bunnarı üzä çıkarmaa da yapmaa bu işi taa faydalı bizim Gagauziyamız için hem dä bütün gagauzlarımıza, angıları yaşêêrlar başka da devletlerdä. YouTube'da görsünnär, bilersiniz, Blagoçinniyanın da kendi saytı var. Da onnar oraya da koysunnar da meraklandıralım bizim insannarımızı bizim dinimizä deyni. İrina Anatolyevna, bizim var taa birkaç önemli soruşumuz, ama programanın yaklaşêr sonuna, onuştan biraz taa hızlanalım, teklif ederim. Geçän afta diil dä, bir afta geeri Kişinöv kasabasında geçti Excellence Idea 2023 halklararası inovaţiya sergisi. İsteerim sölemää, ani burada temsil edildilär inovaţiya tehnologiyaları hem inovaţiya bilim aaraştırmalı türlü uurlarda, üüretim uurlarında da, tehnologiya tarafında da. Gagauziyada var gözäl bir haber. Ekonomika terminneri sözlüü bronz medali bu gözäl halklararası sergisindän getirdi. Dooru. Bu gözäl bir... Beklärdik mi bu ödülü, yoksa? Aslında ölä sölemää isteerim. Bän herzaman şükrederim, ani bizim Gagauziyamızda yaşêêr çok talantlı insannar, çok talantlı aaraştırıcılar, insannar, kim bilerlär çok dil. Bu bir insan, Vitaliy Kürkçü. Bän çok şanslıyım, ani tanıştım bu insannan. Gerçektän o çok, nasıl deerlär, diil tradiţional düşünceylä insan. O hep isteer bizim Gagauziyamız diil sadecä universitet, ama bilim uurunda da hepsi proektlär çıkarsın, başka üzä dä Avropa standartlara görä işleyelim. Bizim çıkarılan eni kiyatlarımızı görsünnär başka da devletlerdä. Hep eni tekliflärlän geler, bizim statyalarımız yayınnansın başka da saytlarda. Bu gözäl bir iş, da bu bir iş, angısını yaptı Vitaliy İvanıç Kürkçü. O bir avtorlardan biri bu sözlüün. Gözäl registraţiya yaptı bu konkursa da, geçennerdä dä telefondan onunnan lafedärkän dedi, sizin için dä oldu mu sürpriz? Benim, elbet, bän çok sevinerim, ani diil sadecä bizim iniţiativamıza görä, ama avtorlar da ölä iniţiativa kullandılar da gözäl. Vitaliy İvanıç bizdä işlämeer, ama biz hep partner olarak hem dä özäl aaraştırıcı olarak teklif ederiz ona eni-eni bölä proektleri. O da, saa olsun, o yoonluun içerisindä genä bulêr vakıt da katılêr bizimnän bilä bu işä. Bilersiniz, o ekonomika uurunda aaraştırıcı, çok talantlı bir insan, atlası çıkarmıştı zamanında. Şindi genä dä eni bir proektimizi, angısını başarêrız da en yakın zamanda prezentaţiyasını yapacez. Bu kiyat adalı Stepan Mihayloviçä Topal. Bu yıl, elbet, bizim için çok önemli bir yıl. 85 yılını tamamnêêr, nasıl doodu Stepan Mihayloviç Topal, hem dä 5 yıl nasıl geçindi. Onuştan o hiçbir zaman çok fazla yazmadı kendisi için. Ama bän düşünerim, ani bizim borcumuz bölä çıkarmaa üzä o yaşamasını, angısını o sürdürdü. Onuştan bu gözäl bir kiyat, angısında da var farklı-farklı bölümnär. Bir bölüm biografiyasına adalı, taa geniştän biografiyanı adêrız. Bir bölüm adalı o işleri, angısını Stepan Mihayloviç başardı Moldovaya karşı, bilersiniz, bir iş vardı Stepan Topal Moldovaya karşı deyni. Ve o zaman orada da Vitaliy İvanoviç Kürkçü, nicä onun yandaşı ya da arkadaşı, bir ekspert olarak, bir advokat olarak ona çıktı yardımcı olmaa da o annadêr, nasıl o iş başarıldı, nasıl o süreç geçti. Hem dä bir bölümünä dä biz koyêrız o statyaları, angısı Stepan Mihayloviç Topal yazdı yaşamasında, ne soy fikirlerlän paylaştı, hem dä o insannar, kimin onunnan yan-yana işledi, onnarın da fikirleri Stepan Mihayloviçlän bilä, o proektleri, angıları onnar koymuşlar temelinä, hem angıları başardılar bu zamana kadar. Onuştan isteerim sölemää siiredicilerä, en yakın zamanda, bän düşünerim, eni proektlän gelecez GRT kanalına da, eni prezentaţiya çıkaracez ki, hepsiniz geläsiniz, göräsiniz hem dä o meraklı kiyadı okuyasınız. İrina Anatoliyevna, biz bileriz, ani çok beklenän kurikulum başlankı klaslara deyni işledildi Gagauziyanın bilim aaraştırma merkezinin uzmannarınnan hem Üüretim bakannıın uzmannarınnan barabar. Bu dokumentin eceli ne soy? Bulunêr o büün Üüretim ministerliindä mi, var mı umut, ani kabledilecek tä geliştirilecek mi? Çünkü biz bileriz, ne kadar bekleerlär üüredicilär bu normativ dokumentini. Dooru, bu zor bir süreç. Elbet, kurikulum hazırlandı, kurikulum basıldı, ama o bir proekt, hem dä gid hazırlandı, bilersiniz, ani bu gözäl proekt içindä dä pilot proektlär beş okulda gerçekleşti. Ekspertlär geldilär, kendi annotaţiyalarını verdilär dä biz gördük, ani bu gerçektän gözäl bir sistema, angısı lääzım işlesin bizim okullarımıza deyni. Ama geçennerdä Natalya Nikolaevnanınnän bilä lafettik. Ministerliktä birçok komissiya öndercileri diiştiği için genedän istedilär genä bir proekt kurikulum hem dä proekt gidin. Düşünerim, ani Natalya Nikolaevna kendi ekibinnän en yakın zamanda bu işinä daha bölä temeli takibindä olacek da biz görecez sonuçlarını. Ama bilim uurunda bän sölemää isteerim, önümüzdeki yıl için biz kendimizä koyduk bir hedef, o kurikuluma görä hazırlamaa proektleri kiyatların gagauz dili hem literatura uurunda ki ümitimiz var, ani bakannık, Moldova bakannıı kabledecek o kurikulumu, onnar annayaceklar, annadacek onnara bizim temelimizdeki isteemizi, ani isteeriz bizim uşaklarımız onu üürensinnär. Ama bununnan bilä şindi hazırlêêrız programayı gagauz dilini kurtarmaa deyni 2024 yılına. Da ölä onu hazırlêêrız ki, önümüzdeki yıl içerisindä diil sadecä üüretmää hem kiyat çıkarmaa deyni, ama yapmaa ölä olaylar, angısında uşaklar, analar, bobalar katılacek o meropriyatiyalara da alaceklar özäl bir premiya, özäl bir ödek. Çok gözäl kendi bilgilerini göstermää deyni. Onuştan bizim sonraki işlerimiz daha eni kiyatlar çıkarmaa, gagauz dilimizi elbet diil sadecä bilim uurunda, ama üüretim uurunda da ilerletmää, ama en önemli iş yapmaa populär bizim gagauz dilimizi, ki hepsi gençlär istesinnär lafetmää o dildä. Modaya. Moda yapmaa, dooru. Giriştirmää, ani gagauzça lafetsinnär. İrina Anatoliyevna, yok nicä sormaa, büün Osmanlı proekti angı uurda bulunêr? Birkaç yıl öncä başlamıştı bu proekt, pandemiya araya girdi, ama genä dä var umudunuz, ani Osmanlı proekti gerçektän çıkacek aslıya. Elbet, biz programanın başında sölemiştik, ani büük prezentaţiya yaptık bütün kitaplarımıza deyni. Elbet, 26 bin kiyat biz daattık okullarımıza, anaokullarımıza, kultura evlerimizä hem bibliotekalarımıza, muzeylerimizä. Şindi biz hazırlêêrız eni kiyatlarımızı bu yıl içindä. Genä bu dediimiz gibi fondumuzdan hem dä bilim merkezinin fondundan. Tender bitti. En yakın zamanda tipografiyaya verilecek bütün bu kiyatlar. Hem dä Osmanlı arşivlerin kiyadı da olacek. Nasıl gagauz istoriya, biz ölä yazdık onu. Gagauzların istoriyası Osmanlı arhivlerdä hem dä dokumentlerdä. Bu gözäl bir foliant, nasıl biz deeriz. Diil sadecä bilim insannarımız için, ama istoriya uurunda da aaraştırıcılar için, bizim üüretmenlerimiz için, angıları götürerlär predmeti istoriya gagauz şkolalarımızda. Onuştan, hepsi şkolalarımızda, pardon. Onuştan bän düşünerim, genä yılbaşına dooru bu proektleri biz prezentaţiyasını yapacez. Bekleeriz bizim musaafirlerimizi Türkiye devletlerinden, angısı bizä yardımcı oldular, angıları bizimnän bilä bu proekti yaptılar, hem dä o dokumentleri verdilär bizä, ki onnar da, biz dä çıkaralım onnarı üzä da olsunnar onnar hepsi insannarımız için günnük olarak da kullanılmış. Bu proekt "Gagauzologiya 19-cu, 21-ci asirlär" bu toplantıda temsil edildi, gösterildi taa iki kiyat. İlerleyecek mi 2024-cü yılda bu seriya? Dooru. Çünkü gagauzlarda o kadar talantlı insannar var, ani var kimin için taa yazmaa. Ani her yılın biz kendimizä koyêrız hedef, çıkarêrız iki-üç tanä kiyat bu seriyadan. Bu yılın da çıkacek iki gözäl kiyadımız. Onuştan bän sölemää isteerim, ani bu seriya bitecek 2024 yılında, ama 2024 yılında biz çıkarêrız genä iki tanä eni seriya kiyadımızı. Ama bu seriyaya girän o iki adı taa var mı, söleersiniz bizä şindi? Ama şindi sölemää istämeerim, birazcık kısadan şey kalsın, sürpriz olsun. Tabii ki, bunnar gözäl genä insannar, angıları lääzımlı çıkarılsın başa da gösterilsin o yapılan işlär. Onuştan plana koyêrız, ama bu seriyanın üzerinä, bän düşünerim, daha iki kiyat koyacek 2024 yılın içindä dä o seriya tamamlanacek. Kaç kiyatlık seriya olêr? 14 kiyatlık bir seriya çıkacek. Bän düşünerim, ani gagauzologiya üzerinä çok gözäl bir seriya çıkacek. Şindi bizim iki tanä eni proektimiz var. Bän düşünerim, ani en yakın zamanda biz bulacez, yani partnerlerimizi, angılarına başaracez bu işlerimizi. Hem dä en yakın zamanda da prezentaţiyasını yapacez bu eni seriyalarından da göreceksiniz, annadacez, nesoy kiyatlar gelecek, nesoy kriteriyalar olacek. Çünkü biz isteeriz diil sadecä bizim planımızda olsun bu kiyatların seriyası, tomlarını, ama teklif edecez başka da üüretmenneri, teklif edecez tarihçileri, istoriya uurunda aaraştırıcıları, angıları bizimnän bilä isteyeceklär bu işi götürmää deyni, kimdä var o özel kompetenţiyalar hem dä o arhiv belgeleri evlerindä. Hem dä olacek genä eni gözäl seriyalarımız, diil sadecä, nasıl deerlär, gözellik için, ama gerçektän fayda için. Seriyalarımız dediniz dä, bu iki proekt seriya olarak çıkaceklar, dooru annadım? Dooru. Ani iki proekt paralel gideceklär dä, biri ardına, biri ardına kiyatlar çıkaceklar bir seriyadan. Bravo, isteerim sölemää, İrina Anatoliyevna. Pek az vakıdımız, onuştan birazçık taa biz ilişelim gagauz dili ortamını genişlenmesi kanunun gerçeklenmesinä. Bu fondtan Bilim aaraştırma merkezinä 2023-cü yılda ne kadar finans verildi? Biz bileriz, ani iş raporunuzu temsil ettiniz hem Halk Topluşunun arasında, hem Bakannık komitetinin arasında, peydalandılar gerçektän soruşlar, hem var statyalar, angıları gerçeklänmeerlär. Seçildiydi karar, ani yapmaa teklifleri bu kanuna diişilmekleri geliştirmää deyni, bu soruş angı uurda bulunêr? Bakannık komiteti, bilersiniz, o kanuna diişikliklerini sundu. O şindi bulunêr Halk Topluşunun komisiyasında. Bän düşünerim, onnar da en yakın zamannarda bunu bakaceklar. Çünkü onnar da bizä tekliflerdä bulundular, taa eni plannar isteerlär o kanunu dooru şekildä diiştirmää deyni, eni diişikliklär yapsınnar ki gerçektän kolaylık olsun bu konuda. Onuştan bän düşünerim, en yakın zamanda o diişikliklär konulacek, hem dä o kanun işleyecek taa geniştän. Çünkü o gözäl bir kanun. Biz herzaman deeriz, ani dooru bir karar verildi, gözäl bir fond oluştu, angısı verer bizä kolaylık kendi kiyatlarımızı, kendi proektlerimizi taa çoğaltmaa deyni. Onuştan bu gözäl bir kanun lääzım işlesin. Bän düşünerim, ani lääzım düşünmää, belki yıl-yıldan biraz onu zeedelemää deyni para uurunda ki olsun taa geniş benefiţiar, angıları varınca kullansınnar bu paraları gagauz dilini ilerletmää, genişletmää, nasıl siz dediniz, taa populär, moda yapmaa deyni. Moda yapmaa deyni. İrina Anatoliyevna, programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän isteerim şükür etmää sizä, ani siz büün dä bulundunuz bizimnän, açık üreklän annattınız hepsi o proektleri. Elbetki, bän dileerim başarılar bilim aaraştırma merkezinä, hem hepsi o plannar, hem ideyalar, angıları var plannarda, düşünmeklerinizdä, hepsi onnar başarılarlan bölä gözäl çıkışları versinnär. Saa olasınız. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün bizdä musaafirliktä «Koridorı власти» programasında bulundu Mariya Maruneviç adına Gagauziya bilim aaraştırma merkezin başın işini götürän İrina Konstantinova. Hepsinizä saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında.